Hello everyone, jotno salam sokani new vlog. Funga ham jotno angke tabuk angke yang no funui tongo na di flower. Awon bumo maya sekeno naithok pura ekdom kecak ke pura butup ko bar suka ania phase sak ba ya seke toru bubar. Obotai tor sukai ko na dia pha ekdom saya. Yaksa yata pura korom ka barza ke naithok samani maro suka red color mo red khano mo ekdom naithogo mane pura ekdom light engi tongta kai ko tab ka chini Khakulu asike buphang kabma mane ya phango buphang char pasta tongo to tei char kisa kotokan dang sanga bose thaisa matro pula first thai mane abo char suri dekha hangke thaisa chakha tagbai hingke thaitam khata hangka total thaitam khata hangka oko omono tabuk jotono rapro khibiri bani tolawo milok kai reja okha milok kai mani phangni ajak tong hangke ba iko kaise pano bo thaisi gori Khakulu only oro kaisan tong tabu hoko pono naragi toni risinaita hingke total thaitam thaimani no thaisa char suri jeng thaisa oi date kaisa ragoi narasinai hingke nai toni norok video no paisa jorate chungtino mono tam khlai bainai mono pura ubut khaiki baisana hingtongo bolongoi tongkha tabu o hamuk rok bebak no tani ni baisina tini kete sereng ke pula first tan phuru hingka ke asaka ham ke tanya ta asaka hama ke mane clean ke tani riya tini hingke pura kecak ke tani ni baisina hini tongo ta nai tongti norok tabu ko bono busu se tanga tane semia abono ang tabu korat basira nai daba hingke tan mangla korat dai rakhe dati no rai bai no nei iko rai pai ke korma tabu tani bai bai rakhe buina phane hini sawchin parani no bai songna phane pubong ro gerei kanya hini sombe de kangka ba tabu ko tania ko ready ke ton kha borok sari ko phaina ta hingke nai tongni norok paisa joratei iko na di thunta ka tani rekha tabo berdum phaibe sinai ta ekdom kwbangma khe berdum phaine kholtok sinai ta pula first hangkai ko buphang kuchuk kolok ni bagui kisa bono kholtok ya tabo khe kholtok sinai ta omo hingke jeo hamuk bedek tangman jagani bo sokani kaitham manmani ta hingke tabuk sari kingi tongkha di por jorao block khali kahamake hingke ta sari go ang mangma saya da phungo hamuk bedek bai songna phane hinai hingke borok phainai yang tui khetotoi hingke chin nok hingke to yango si sakao pukhiri yang sakao ta o kotao tin kufun hutong manabo hingke bo hingke yang khetotoi phainai bula nog hamli yani sawung kiba tabuk ang oro phai nasing tongba ketam pono bo phage hingke ri ro sinai ta takhon phayo bo hingke tabuk oro kisa bathagoi tongmana malogyo hampulu bai binma kaki phayung kai ko yango iko bayano ham okta hamu bona hamuk rohman bo khano kelgotom ri phai keta sani hina kelgotom thokja sugo aboni bagai tabuk khe ama tok rathari tongo chini nok ni tok lama satini jeng salainai hingke tok ratharia kuwai chini ro laifangni thalik do thalik belai ta kusuk thangbai je gerei hingke tabo horongoi tongha yango bukhiri bukhago ang thalik belai kholani hini phayo mo hingke yango thagosongni ta parani no thagosongni thalik yango kaijak tongmala hingke belai simi kholang thangsinai hinai thalik belai kholani hini phayo ta o tok ratharka hingke thuirok nangnai siblaboni bagui hingke lai kholi talang sinaroni kainui hingke naitoni horongoi tongkha ekdom obosang yango tos thoni hai tong kai ko rathar pe pika tok patapau no tei kutung rogoi bukur khugrana ta hingke bukur khuguya koi sogaya koi tini songai chanai kahama ke desi togrok chung tok hingka chino kwbangman tongo do hingke baksa phalo baksa chawa mahaita obo khai tabuk karayo wasano tui kutung ruya kuwi tongkhata ang bo yakung khoni khiromoi yango eko bokhorok bori khati kutungo hingke bai khe tini cameraman ani hingke eko tok bikhumuk phui tongo ta tabukang tok obo se oko bini oko bikhumuk simisi kwbangma tok ni obo se bahan ke chikon mui thangka abo tangai jani actually haipano oko desi togobo chika jathoni khorao siru saibiya ama sao tabo chika jathoni keba atoi saimia tok khe togla hangke baluk jaksi krak ni tongkha bin bahan rok
ekdom hingke tabukmo phoibai gera nata Togwla no hingke tarpore pono soknai. Tabu tong bahano hingke babono se ma engko kwrak risuo anga suk fish khane rongla khane hingke tabu babu khlai tongta hingke naibo hingke chwlan chwlaba te herongta engko raibebe kha teodek rai tongkhago hingke tabu kobono suya kui ko songmani bai tiyar khacha karayo omo khe pengnai hingke odek thok rwui songnai te odek hingke pengnai ta soup nangnai ta hingke tabu eko masala rok bajiui tongkhata ang hingke mui hingke to ang no songnai hing tongmani ang odek ma songkha ama odek ma songkhata ang kapulao songoi last e kha ama munrwui kari ri peketa hingke tabu kobono engko masala rok bajibai gana ta o kathi o mai kwphajak engko tahmala jaga thaisingo mai songpaimani do hingke mai kolpor kisa mai kwphai thangla ta hingke eko obono tabuk bajigana kaham ke. Iko moyang hoki peng mani omo khai iko muna snai tongkha hingke pra soup nung sinai te ekdom kothok ke tini ke hingke video no puilani simi norok paithak jora nai tongmani bagui jotono no hambai te haino hai norok by next vlog o malai tongo iko tabukang soup nungnani bagui naipai keta hingke tini baga sungo jotono no hambai hor kaham tata bye bye mui bo munkha tangmai sa sinai hai de ba guys asuk no hingke tini bagui.